Nang kangngame nang kanggia zu ni ze tew kanringmepeu Tingwang na Jisu Khrista ne kie kelum de lei. Hera anui zu kehungbe. Zaine anui kau kau ta tew anui pi ki ki na complaints, anui ze anui complain tew ze bam lei. I le sua ma, ke le sua ma, meram gu life pie blo ge, zaine mi kang zu pie blo ge, kire kang zu pie blo ge, azang ma ne mi sua ne siangkeu, mi, i la lei le zu mi ne mi gu he, nru ne, kau lo, a gume human nature di ze ne, madau, madau ne, anui complain tew heu bam lei le zu, Hera ne madau le zu, anui zu hungbe sau di ma, anui gu whole life, anui mui tew ze, anui si tew ze, tew ze ne le zu dai mai ge, petai ge wang mei, be Hera ne anui mau, lu na ze ne ever ready tew ze kau bam lei. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I'll worship your holy name. Yeah, I'll worship your holy name. Ze aige anui kechârangkâng kecham lei sedu anui ning hangge peipat kai ze la lei. Chidaze anui ba ge bambe luage chi mak ze bam zai zu nang ne tew'nchi gai lau. Zai pau kecham Kehungbe aige za, cheu ze, helungtiebe, chau ge pe da kehungbe bam mei, chipaume dage helungtiebe bam gu, zai ngauka'nggiabe lei bam gu, zai mi zu mimeube, mi zu helung hemiksungbe, ngau mimeube, aize bam mak gu, zai kahegi kaheliabe, aize mâsautewbe ze bam mak gu, zai wang ze pezai siabe lei tew mak gu, zai perunne pezeuchibe lei ze tew mak gu, zai pelung ne pumseu kelala, pelung pum rap rapbe lei tew mak gu, zai wang ze, kesiabe ramme record aize kai ndui mak gu lei, mâ siabe, mi dage tewbe mei, acheu ze mâ siabe chî lube mei, ngau lube mei, apau ramme ze record kai mbam mak gu lei, kai ndui ze bam mak gu lei. Zai kehungbe bam dime za kesiabe zu ze nchâ mak gu, zai wang e kesangbe zu ze pa sui ntha ze bam gu lei, kesangbe tewbe ramme gene pesuibe ngau ze bam lei. Zai kehungbe bam di zai, kehungbe zene, chize kegumbe pei gu, zai nnumtewbe bam, kaheguibe bam, zai wang ze gîngchi liechibe, kehungbe ge apau ramme pelane bam kam lei. peri ge zu pei ze, ngai makbe, nang gu herui ningching yibe pekeu gai dibe, herui rasam yibe, nang rasam yibe nang wang ze, anui ne luneibe, zai anui ne dekau dekau ze, tew ra kanang ze bam mei zai, anui ne kiu wang gai dibe ge. Namai Jalukie Town Youth Department me bau ne Love Win kacheube sampui gene anui kane kecheu hungchi ra kacheube hangge program tew gai de lei. 1 Corinthians chapter 13 verse 2 gene anui base ze tew de lei. Nang sam pauchibe pau rua rabe rezie bam, zai mâ ning chang chi lakbe ningchi ze bam, zai nang keneibe himlua pui keli rabe gu keneibe ranchi bam le stu kehungbe ga di zai na, mâ du, pethâu hangga de lei kacheube, aigene anui rasam ne base ze tew gai de lei. Drinking party, sangki lo. Hello. Chowkidar ki, ta sangki lo. Chap ra si sia tu. Standard pack. Standard pack ma. Hi, Zato. Sam, mi sang. Thank you for your speech. Thank you, thank you. Appreciate it. Sa sang ki lo, nang ale. Hello. Done, dama dam damo. Hey, Chibui. Sa sang ki lo. Nai gu wedding a mai a sau lu hang. Sacrifice lu sang ki lo. Sam sam mi sang lei, kechei mi de lei. Che, ta da, sam mi a le le. Mi ne po le da. Secretary sa sang mi nai. Hello, 2020. Hello, kiana sa sang ma sa lei di ma. Sa lei di ma. Ya sa lei di ma. Dege mang nu cha. A di lang kiana ta sa lei di. Lu de boss ma, a ko lang na zo. Sang lei ma.